¿Te despiertas cansado, aunque hayas dormido toda la noche? ¿Y tu pareja también? Cada mañana, los dos. Sin saber muy bien por qué están así. Ese cansancio que se acumula cambia el humor, cambia la paciencia, cambia cómo se tratan. Y muchas veces, la causa es una sola cosa: los ronquidos. ¿Tuyos o los de tu pareja? Pero los ronquidos no son algo con lo que simplemente hay que vivir. Tienen una causa muscular y se pueden trabajar. 7 minutos por noche, 21 días, y una férula que actúa desde la primera noche. Si esto sientes que te está pasando, toca más información aquí abajo. Te cuento todo en detalle. Tu descanso importa, el de tu pareja también.